Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta Mamre kerinana. Terpujilah gelar Dibata si tetap njujurken kesempaten man banta guna banci ngerembakken diri ku Ia ras ndatken kebenaran KataNa i bas pasu-pasuNa. Anem gia kondisinta genduari lit i bas ermorah ate, erdalanken naras pertuanta Bapa Edi Brahmana ras anak-anak kerina lit i bas ermorah ate raduken kita. Erdalanken pertuanta kemahen Tuhan enggo ngadap man Tuhan. Tapi tentu labo banci lang siumputi siterusi kegeluhenta alu ernalem man Dibata ras alu nggelem tetap kebenaran KataNa. Sabap e siterusi PA-nta, mari kita ersikap, gelah sibenaken PA-nta, sibuka Kitab Ende-endenta, rende kita i bas Ende-endenta nomor 6, nomor 6 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Tuhanta si Dibata kin, sipuji lampin Ia. Apai kin Ia si uli, bage mbelin mulia, la ersibar kuasana ka. Liasna pe enggo tetap, ku Ia la ernalem. Uja kita Tuhan e, tanda kerem Ia, la dong kegelapen pe. Idahna kai pe Ia, la turah ukur tenaseh. Lo itadingken si tetap, idahna seh ku pusuh. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu ngataken bujur ras ermengkah ate kami. Sebab anem gia lit pergumulen kami, pandemi Covid-19 si la ngabur denga kedungen. Lit pe i bas suasana ermorah ate, erdandanken sekalak kemahenNdu enggo ngadap man baNdu, Tuhan, payo sikerajangenNdu ia. Tapi tetap la ikurangi kami bekas penjujurindu, kami ndatken kesempaten guna reh ku adep-adepenNdu, ngerempakken diri ku Kam, bage pe sikap ngaloken pasu-pasu, terlebih kebenaran KataNdu guna igeluhken kami bas kegeluhen enda. Bujur Bapa, i bas kesempaten ber-PA enda, anem gia la kami jumpa pedempak ayo. Sampat Kam dage kami alu kuasa KesahNdu si Badia. I bas kami gargari kebenaran KataNdu arah bahan PA si enggo isikapken. Gelah dat kami, Bapa, guna igeluhken kami. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami ras si la ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami. Gelah tangkas dage igejapken kami Kam si ngerana nehken kebenaran KataNdu. Kami kerina pe anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan Yesus, nats si jadi bahan PA-nta sekali enda enggo iaturken rikutken bahan PA-nta, e me ibuat i bas kitab Nabi Juna, bindu 3 ayat 4 seh 10. Juna 3 ayat 4 seh 10, mari ras-ras kita buka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita mperdiateken bahan PA-nta enda. Juna 3 ayat 4 seh 10, bagenda isuratken. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e. Janah kenca erdalan gedang-gedang wari imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek maka kata Dibata. Kulihi, anak kuta Niniwe tek man kata Dibata. E maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen makai uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna, bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari. Itangtangina jubahna, jenari ipakena uis guni e, e maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari. La banci ise pe man kai pe, kerina jelma, bage pe asuh-asuhen, si mbelin ras si kitik, la banci man. La banci minem. Kerina jelma arus make paken guni bage pe asuh-asuhen. Sekalak-sekalak arus tutus ertoto man Dibata, janah itadingkenna lagu langkahna si melket, dingen ipengadina perbahanen-perbahanenna si jahat. Mbera-mbera salih ukur Dibata, mbera-mbera olanai atena nembeh, maka ola kita mate. Idah Dibata kai si lakoken kalak enda ndai. Idahna pe maka lanai ia nggeluh. Kulihi, idahna pe maka lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat. E maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e, aminna pe enggo ikatakenna iukumna atena." Enda me kata ndai. Mejuah-juah sekali nari man banta, salam sehat, teman-teman Mamre i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Topikta sekali enda ercakap kerna ndalani perubahan si mbaru, adaptasi kebiasaan baru, i tengah-tengah tentuna ipejumpaken ras kecibalta genduari, sehubungen ras pandemi Covid si tetap langa erkedungen i bas perbebenta, kegeluhenta bas doni enda. Malah genduari lit si begi, si idah, si ialoken informasi maka justru meningkat kalak si terpapar virus Covid si enggo bermutasi, nina informasi man banta. Janah paksana genduari pe enggo iberlakuken ka mulihi secara khusus pembatasen i wilayahta, senina-senina Mamre. Tentuna la banci lang kuga kita menyikapi keadaan enda, sebab inilah kegeluhen dalam tanda petik si mbaru si ialoken kita, keadaan si mbaru. La enggo pernah bage sinanami, tapi enda enggo sinanami. Adi gelgel jumpa ras teman si salamen, ngeskes ka salamta e tandana kita erat. Tapi genduari justru lanai ka kita banci si salamen pe. Janah harus ka si jaga jarak. Usur ka kita mulihi tan, anak biala muat man, biasa muat man kalak erburih. Sekalenda usur kita erburih lagi muat man. Bage pe dalam kondisi-kondisi tertentu, kita harus ngelakoken kebiasaan-kebiasaan si mbaru si la enggo semal silakoken, senina-senina Mamre. Uga kita memahami keadaan enda, erlajar kita arah kalak Niniwe. Ku ja juna nehken kebenaran Kata Dibata, anem gia dari kemahen Tuhan Nabi Juna jine pe, kita memang harus belajar mencoba memahami kai peraten Tuhan i bas geluh enda. Sebab pihak Nabi Juna sendiri sieteh maka sempat ia kiam ku Tarsus, suruh ia ku Niniwe, lawes ia ku Spanyol. Bage ka e, mege kin, engkai e, situhuna labo semata-mata atena nimbak Dibata, tapi rubat kin perukurenna ras realita kegeluhen kai. Kalak Niniwe bagi sieteh adalah iani kalak Asur musuh bebuyutan kalak Israel. Jadi dilema situhuna bas Juna enda. Adi berkat ia ku Niniwe, dua kap gendangna. Ialoken kalak Niniwe ia, jera ia, e pe la meriah ukur Juna, sebab ipasu-pasu Tuhan, ikelini Tuhan bangsa si igejapna e musuhna. Jadi perukuren kepahlawanen nge lit bas Juna enda. Janah adi isimbak kalak ah pe icurnakenna, megelut ka nge ia, sebab Dibata si sembah ninina, Abraham, Isak, Jakup, si sembah Israel, itolak kalak Niniwe. Ku ja pe la pas akap Juna, mage kin. E maka, terakhir Dibata sendiri mbimbing ia, mengarahkan ia mau tidak mau, harus ia nehken kebenaran Kata Dibata ku Niniwe. Jadi, e pe situhuna berada dalam sesuatu hal yang baru bas Juna. Nah, si la semal kal rikutken perukurenna, yang tidak masuk akal si seturut pemahamannya, si la kun tradisi bas kalak Israel, tapi em harus ilakokenna. Jadi, bagem kepe catatan pertama man banta senina Mamre bahwa di semua keadaan kita la banci lang kita belajar memahami apa yang menjadi kehendak Tuhan i bas kegeluhenta enda, bage kepeken, e maka kita tidak bisa larut dalam perasaan emosional kita menghadapi keadaan. Di virus COVID-19 enda, banci kang, ia uga kin maka Dibata si sembah kami e, bage kal ia erkuasana, musunah saja kak nam pengadisa na ateta. Jadi, bukan pikiran-pikiran yang itu, tapi belajarlah menangkap apa yang menjadi kehendak Tuhan. Ini si pertama arah Nabi Juna. Jenari mari kita siperdiateken kegeluhen kalak Niniwe. Sope denga Nabi Juna erkhotbah i jah. Kebiasaan kalak enda adalah menikmati hidup sedemikian rupa, sebab kota kalak enda adalah kota lintas, kota perdagangan yang cukup luar biasa. Segala kebudayaan mungkin lit i je, ras rikut materi yang berlimpah, putaran ekonomi di situ cukup luar biasa. Si erbansa kota Niniwe pada zamannya adalah kota yang, ya, glamor, bagem kira-kira senina-senina Mamre si kelengi Tuhan Yesus. Janah radu ras si e, bage me enggo mentradisi, enggo membudaya kegeluhen-kegeluhen, termasuk pengelako adi kita nggelarisa pengelako si la ngena ate Dibata. Penyembahan dewa-dewi ras umputen si e, bahkan pergaulan antara dilaki ras diberu yang banci kataken adalah bebas, malah sebagian dianggap ritual. Kegeluhenna meluat, melket, kubang-kubang bas dosa bage istilahta, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah enda pe mungkin sipahami sada latar belakang kuga Dibata ncidahken peratenna maka kegeluhen jelma si bage la Tuhan ngena. E maka kukernepken nge nina pe, em peraten Tuhan, janah enggo erpadan pe Dibata guna ngelakoken si e. Tapi kai si jadi, senina Mamre, paksa juna sudah dipoles demikian rupa, ditempa, seh maka keluar dari pikiran-pikiran lamanya, keluar dari pemahaman logikanya yang sempit, picik, yang sangat memang cinta tanah airnya, cinta bangsanya, tapi kepeken la ngeteh peraten Tuhan, enggo itempa i beltek nurung, akhirnya mulih ku Niniwe, erkhotbah i jah, nehken kebenaren Kata Dibata. Kai si jadi, senina Mamre, tangkas natsta nggambarken maka cukup luar biasa respons kalak enda ngaloken kebenaren Kata Dibata si mpersingeti bahwa Niniwe akan dibinasakan. Turah perukuren maka jeralah kami. Tadingken kami kebiasaan-kebiasaan si ndekah, kegeluhen si la ngena ate Dibata, ras geluhken kami kegeluhen rikutken kebenaren Kata Dibata si sehken kemahen Tuhan, Nabi Juna, anem gia dia bukan seorang dari bangsa kami. Nina kalak Niniwe seh ku bas rajana pe. Seh maka kai si jadi, mungkin dalam kondisi-kondisi lit pergumulenta ndube nari, tah kai deba marenda, tsunami, Aceh, Nias, ras erbage-bage kebiaren seh wari si sendah enda, pernah nge sempat igaungken, "Mari kita tobat nasional." Ya, mungkin la nge pernah sieteh terjadi, tapi justru tobat nasional terjadi di Niniwe, kenta Nabi Juna erkhotbah nehken kebenaren Kata Dibata i ja. Jera ia tadingkenna kebiasaan ndekah, nggeluh ia rikutken peraten Dibata genduari. Kai e dimulai i bas mbiar man Dibata. Jera ras ilakokenna ritual si ncidahken ia mbiar man Dibata ras jera i bas suasa nari. E me, ruis guni erpuasa, seh ku asuh-asuhenna, itu bentuk ritual si ncidahken kuga ia ngaloken kebenaren Dibata i bas kegeluhenna, senina Mamre si kelengi Tuhan. Ini menjadi perilaku baru i bas kegeluhenna. E maka, bage me sekalenda ilumbaken Kata Dibata enda belajar kita dari Niniwe. La nge kegeluhenta sedekah enda mungkin labo langsung terkait ras pandemi COVID-19, la nge adi si deban HIV AIDS misalna mungkin renanken perilaku manusia ka nge sebagian besar, anem gia labo kerina ka si ersalah si terkena virus e, tapi virus COVID-19 enda mungkin terlepas i bas perilakunta yang tidak benar i adep-adepen Tuhan, tapi e reh man banta. Tentuna la ka bias si kedepanken pemahamen-pemahamen si njulmit dangkal i bas adi kiniteken man Tuhan alu statement-statement rohani. Allah kita luar biasa. Allah kita bisa menaklukkan corona. Allah kita menjaga kita. Allah kita akan menjauhkan kita dari virus corona. Allah kita, Allah, ya, bagaimana kira-kira statement rohani si mungkin dalam kata-kata benar, tapi pemahamenta banci dangkal, seolah-olah e dahin Dibata si endesken 100% guna mpengadi virus corona, senina Mamre. Tapi kepeken, sekalenda justru sialoken e, malah dehken labo sikataken pasu-pasu di virus, di pandemi COVID, pergumulan pasti. Tapi kita sebagai kalak si tek man Tuhan, bagi kalak Niniwe, ngaloken hal baru yang tidak berkenan bagi kita ini, yang tidak seturut dengan pemahaman kita ini, dengan sikap baru, dengan sikap baru, menyesuaikan diri dengan adaptasi kebiasaan baru. Bagaimana kita justru, ya, tah ndigan denga kari virus COVID enda banci keri ngadi i bas kegeluhenta. Janah bagi mungkin piga-piga si ngorangan, jangan-jangan kita memang harus hidup berdampingan dengan virus corona enda, Sebab ternyata sesudah proses menjalani vaksin pe labo jaminen kal ke 100%. Sebab denga kang si terpapar ras bangger denga kang enggo ka pe vaksin, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage, maka la banci lang sekali nari siobah paradigmanta, siobah perukur-perukur si ndai dengan ngaloken keadaan baru enda, kuga kita menyikapisa. Uga e membudayakan kai si gelgel bukan tradisi kita. Make masker, sering-sering cuci tangan, menjaga jarak, anem gia tetap menjaga pusuh tetap rembak, ersada sikeleng-kelengen, sitatang-tatangen. Menaikkan imunitas tubuh, hal-hal si harus silakoken. I tengah-tengah pendahinta harus kepe lit sibudayaken budaya si baru i bas kegeluhenta enda. Pesan teks enda si dat kita arah bahan PA-nta enda. Adi gelgel kita jadi anak beru i bas kerja kalimbubunta, sipersingeti kalimbubunta gelah ola sitading-tading, gelah bas kerjana pagi nterem pulung. Bage me anak beru si rorat, oge kin, sisampati ia, malah dahinta pe siakap, mbagiken surat undangen gelah ola lit sitading-tading. Bagikenna surat undangen e kita deba nulisisa gelah ola tading kade-kade. Bage me anak beru si ertanggung jawab rikutken pemahamunta sedekah enda. Tapi justru genduari adi anak beru kita erkerja ate kalimbubunta, justru fungsinta justru dalam keadaan si mbaru mpersingetisa, gelah la padah ikoko jelma si nterem. Si penting-penting saja si la banci lang adi kin harus pulung. Janah adi gelgel banci megelut anak beru, isikapken sukut nasi kotak man jelma si nterem e, "Lang e kam tek renen kami mama," ninta ka. Maka justru, ia, kalak si deban suruh nurdakan. Tapi sekalenda kepe kan harus kita berlakukan pemahaman dan perilaku baru. Justru labo ban kisatta guna erkeras nikapken keperlun paksa kerja kalimbubunta. Tapi justru mpersingetisa ka, ola nterem pulung ras ia, la gia si mehergana kal ulin nasi kotak sajalah. Gelah ola mbuesa ndadapsa ras praktis mbagikensa, gelah jelma si man pe banci njaga jarak ras i ja atena man, je man dalam keadaan bisa menjalankan protokol kesehatan. Antara lain, senina Mamre si kelengi Tuhan, i bas ndalani perubahan si mbaru enda. Tentu, bage i bas kegeluhen si debanna pe, i bas kerina dampar kegeluhen enda, mbue hal si harus siobah perilakunta. Si bas erti maka bagi kalak Niniwe ndai belajar apa yang menjadi kehendak Tuhan hari ini, kini, dan di sini. Jadi, pergumulenta COVID-19 enda belajar kita uga menyikapisa, termasuk enda PA-nta enda. PA-nta enda, la semal kita ber-PA adi la tatap muka. Ya, malah lit ka gelgel enggo selintingen-selintingen pe man banta Mamre. Mamre pulung manggang-manggang maka reh, motong maka meriah bage gelgel. Ya, labo salah e adi bage meriah tapi ula seh jadi pinakit, tapi ula ka e jadi kebiasaan ka i bas kegeluhen. Tapi tentu labo salah 100%, tapi justru hari ini menjadi salah. Menjadi salah ketika em siakap meriah pulung-pulung rusur. Kepeken dalam kebiasaan baru enda belajar kita menyatukan hati kita, mendekatkan hati kita, emosional kita satu dengan yang lain, sapi-sapi Mamre, tapi bukan secara fisik kita jumpa pada tempat aya. E ka, kebiasaan barunta, bage pe ibadahta. Langa ka kari tentu banci kita terus secara perwakilan ku gereja pe beribadah. Mungkin kita ilayani ka mulihi secara YouTube. Mungkin kita erkebaktin ka hanya live streaming, la lit si gereja, si ertugas mbabai ibadah saja ngenca i rumah pertoton. E ka sada bentuk kebiasaan baru, tapi la sikurangi kualitas ngerebakken diri ku Tuhan. Jadi, harus ka kepe sitadingken kai si pahami kita ibadah itu adalah ngumpul di gedung gereja, ervokal grup dengan nyanyian-nyanyian sedemikian rupa, erbage-bage banci lakoken. Tapi harus ka kita belajar kepeken dalam adaptasi kebiasaan baru enda, kuga tetap tutus ersembah man Tuhan. Kebiasaan barunta. Anem gia bas kebiasaan baru e, hal yang hakiki adalah beribadah. Adi beribadah kita, bicara rumah ka gia, megati lumbaken kami, ula ka kita ercelana ponggol, ersinglet ka kita beribadah, tentu ersikap ka nge kita, mage kin. Malah Raja Niniwe ndai igambarken je, tinggalkannya singgasananya dan turun bersama rakyatnya, makeken uis guni. Itu bentuk ritual, tanda ia bertobat i bas kebiasaan si ndekah si la ngena ate Dibata, ras nggeluhken kai si isuraken Tuhan genduari. Bage me, e maka kualitas ibadahta tidak diukur lagi bagaimana pertemuan kita di gedung gereja, tapi uga kita mengkondisikan dirinta i adep-adepen Tuhan. I bas kebiasaan baru enda beribadah sekalipun bagaimana metodenya, tetap jaga kualitasna alu semangat tutus ras sikap si ngena ate Tuhan i adep-adepenna. Bage kepeken Mamre si ikelengi Tuhan, sura-sura Dibata. Maka la banci sisilahken keadaan baru enda, la banci langka dage sialoken kebiasaan-kebiasaan ras silakoken kebiasaan-kebiasaan si baru, rikutken peraten Tuhan. Bagi hakikat panggilanta, kita tetap mbawa pasu-pasu dalam kondisi apapun. Pimpinenta nuruh kita mulihi ngukurisa, oge mulihi Juna 3 ayat 5 seh 6 nina, mari siperdiateken. Juna 3 ayat 5 seh 6 nina, anak kuta Niniwe tek man kata Dibata, e maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen makai uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna, bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari, itangtangina jubahna, jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. E ayat 5. Kai nge pengertin si banci situriken i bas ayat enda? Coba ken arah pengantar diskusinta ndai enggo isingetken kami piga-piga poin, alu bahasanta, coba ken dage pengertin si banci situriken i bas nats enda. Si peduaken, kai nge untungna dikune adaptasi kebiasaan baru banci sidalan ka alu mehuli i bas pandemi, badai pandemi COVID-19? Kai nge untungna? Ya, tentuna banci ka nge sisambung pe rugina adi la sidalanken adaptasi kebiasaan baru mege. Tapi enda sisungkun untungna. Coba ken si-share i bas grupta, gelah reh tangkasna man banta, kai peraten Tuhan arah masuken-masukenta ras temanta kerinana, janah banci sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta dalam kondisi enda, i bas adaptasi kebiasaan baru hidup berdampingan dengan virus COVID-19, gelah hakikat panggilan Tuhan bas kegeluhenta enda diberkati untuk menjadi membawa berkat tersehi i bas kegeluhenta. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, enggo iorati kami kataNdu i Pustaka Si Badia, si ngingetken kami raduken kalak Niniwe harus ngaloken kebiasaan si mbaru. Anem gia la semal e lakoken kami. Bagi kalak Niniwe labo semal erpuasa make uis guni, ngelakoken pengelako si ncidahken uga ia jera i bas dosana nari, terlebih gelah ula pernemuh Dibata seh man bana. Bage me paksa pergumulen kami pandemi COVID-19 enda, la banci lang lit kebiasaan baru si bas kami si la semal lakoken kami. Bapa, protokol kesehatan si ndube labo pernah lakoken kami, genduari harus lakoken kami. Tapi tek kami, Bapa, enda me rancangen si mehuli bas Kam, kuga kami bas tengah-tengah kerina keadaan tetap naksiken pasu-pasuNdu. Kami pasu-pasu guna maba pasu-pasu ku sekel kami. KesahNdu si Badia pengasup kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 82, 82 siendeken ayat 1 ras ayat 5. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tole ilebuh kami gelarNdu si badia, Bapa. Dingen tetap kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu si tangkas tergejap man kami. Si erbansa, lit pe keadan si mbaru si labo bagi ukur kami, tapi kami banci ncidahken maka kami tetap nggeluh rembak ras Kam. Ibiasaken kami kebiasan si mbaru, i bas kami er-PA, anem gia la jumpa pedempak ayo. Tapi pusuh kami ersada ras semangat kami mpermuliaken Kam ras ketedehen guna ndatken kebenaran kataNdu. Bujur Bapa, wari enda kami ndatkensa kesempaten e. Terpuji Kam, Tuhan. Janah i bas si e pe malem ate kami ngit peperkuah ateNdu. I tengah-tengah pergumulen kami la erleka keleng ateNdu. Si erbansa lit dalanna tetap kami ngataken bujur. Sabap e malem ate kami, kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Permuliaken Kam saja, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen, terkhusus pe i bas persekutuan kategorial Mamre. Pasu-pasu Kam kami, Bapa, i bas nerusi geluh pendahin ras mengkelola kerina kiniliten si ibereken Kam man kami i tengah-tengah kondisi kami si mbaru enda. Bapa si ni Surga, beligan banci urak pengalon kami, tapi simparna igejap kami pasu-pasuNdu, tentu banci la ngkurangi bas kegeluhen enda. Adi kami makekenca, ndatkenca, rikutken peratenNdu jine. Bapa si ni Surga, bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna perdalanen Mamre, baik secara persekutuan kategorial raduken gerejaNdu sebelang-belang doni enda, gelah pentar menyikapi keadaan si mbaru enda, Bapa. Seh maka lit bentuk-bentuk si arus ilakoken kami si la semal gelgel nari, tapi si ilakoken kami me tandana kami tutus erkemalangen man baNdu, ras tetap metedeh ndalanken peratenNdu. Pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu si ngaturken, ipakeken Kam ngaturken peranan gerejaNdu. serayanNdu, pengurus-pengurus kami, la ketading kami kerina anggota pe. Bapa si ni Surga, malem ate kami banci erpe-a paksa enda dage. Tedah ate kami bas kondisi adaptasi kebiasaan baru enda. Minggu si reh pe banci kami erpe-a rikutken peratenNdu, Tuhan. Paksa enda secara khusus, erlebuh erpingko-pingko kami ku adep-adepenNdu. Kerna teman kami, e me naras kekelengen kami, Bapa Edi Brahmana, raduken anak-anak kerina ras keluarga. I bas kesirangen ras nande kekelengen i tengah-tengah jabu kemahenNdu pertua kami, nande Edi Brahmana beru Tarigan. Bapa, tentu mekelek ceda ate ras morah ate tengah-tengah keluarga. Jayam Kam, Tuhan, pegegehi apuli Kam teman kami ras anak-anak kami. Bage pe pasu-pasu Kam kami kerinana, janah ngasup ngaloken kecibal enda. Bapa, jujurken kesehaten kejuah-juahen pe man bana sekeluarga. Jenari Bapa, totoken kami kerna teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehaten. I ja pe irawat, subuk i rumah sakit tah i rumah. Mari Tuhan, jayam Kam bereken semangat, ipasu-pasu Kam si lakoken man bana, dingen tek kal kami tambah warina reh tangkasna kesehaten jujurken Kam. Mari Bapa, pasu-pasu Kam kerina teman-teman kami ras pemulihen kesehatenna. Bapa, keadaan kami enda endesen kami ku bas tanNdu. Enggo ka iberlakuken hal si mbaru piga-piga wari ke depan enda gia. Bapa, aloken kami enda labo erpalasken jungut-jungut, tapi alu pentar isikapi kami, seh maka pembatasen si arus jadi genduari enda la kari ndekah erdandanken sada ukur kami kerina memutus rantai penularan virus COVID. Bapa, pasu-pasu Kam protokol kesehatan si dalanken kami. Endesen kami pemerintah kami raduken perangkatna, guna muat kebijaken si terulin pe tetap guna kiniulin perdalan kami bas kegeluhen enda. Bage me Bapa, terusi kami kerina dampar kegeluhen kami, alu erpenalemken kuasa gegeh ras pasu-pasuNdu. Lang kurangi tanggung jawab kami ndalanken si ngena ateNdu i bas kebiasaan-kebiasaan baru rikutken peratenNdu. KuasaNdu si Badia pengasup kami kerna si e. Enda dage pingko-pingko kami, enda pertoton kami Bapa raduken persembahen kami. Endesen kami ku Kam bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat, PA-nta enggo dung. Seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikutna. Dibata tetap njayam kegeluhenta. Amin.